Molweni ndiyanibulisa namhlanje. Bendisafuna ukuthetha ngento ebalulekileyo kakhulu kum. Abantwana baqala ukungena kwiklasi yam bothuka gqithi bacifa uba yeyi, sibuyela kwamaxesha akudala ngoku. Kuyabethwa kule klasi. Lo mnumzana ingozi. Kodwa ke ndikhupha nje le nduku yam ndibabonise ukuba ndizobetha mntu namhlanje. Le nduku yam imele ulwazi, imele intlonipho, imele ukubonisa ukuba ubudoda abudibani nengozi nokubetha abantu, idibane nendlela yokuziphatha. Ithetha ukuba le ndlela endiziphatha ngayo apha eklasini ingumzekelo kubo. Ke kunyanzeleke ukuba balandele nabo. Ndicela singayilibali ke ngoku le nto. Kunyanzeleke ukuba ngoku singootitshala sinezikhumbuzo kwiiklasi zethu ukuba abafundi bethu kunyanzeleke ukuba baziphathe ngoluphi na uhlobo. Ngangelo xesha andithi ukuba xhomumpu eklasini yingozi leyo. Andithi ukuba beka induku umntana okoyike athi uba yeyi ukuba ndiye ndageza ndizobethwa. Hayi. Mhlawumbi uzobhala into elungileyo ebhodini. Bonisani uthando, ncedisani. Masibambane izandla sibheke phambili, sincedisane. Ndiyabulela. Phambi kokuba ndilibale, ndicela nje uncedo lwenu. Unkosikazi wam uthe akazoza azoncokola nam kwezi video ngaphandle kokuba ndifumane abalandeli abathile. Ke ndicela ndixhase apha, nincedise, nilandele. Zikhona ke ngoku ezinye ezizayo eziza kunihlekisa. Yho, ndinixele ndiyanithembisa. Kodwa kunyanzeleke ukuba sifumene aba balandeli. Enkosi.